Mina míatso aseyetsotso, adzi ha akafu Aƒetɔ la, mía kple dziƒonɔlawo katã. Míatsɔ xɔse asubɔ mía Ɖela. Woakafu Mawu gã. Hosiana ɖi le afi sia afi. Woakafu Mawu gã. Hosiana ɖi le afi sia afi. Mawu dɔ eƒe tenuvi ɖa le eƒe lɔlɔ̃ gã mavɔ la me. Ya ta dziƒo kpakple anyi. Didiƒe nukpɔlawo, miawoe zɔ va Sabbath School ƒe ɣeyiɣia me. Sabbath School ƒe nusɔsrɔ̃ ƒe ɣeyiɣia enye ɣeyiɣi si me míedzrona Mawu ƒe Nya me, míegoglona eme ake ɖe nyateƒenyawo ŋuti. Kwasiɖa mea, míle nusɔsrɔ̃ atɔ̃lia dzi, esi ƒe tanya gblɔ be Dukɔwo Akpa Evelia. Miaɖo ŋku be míesrɔ̃ akpa gbãtɔa va yi le kwasiɖa yi míde megbea. E, kwasiɖa mea míadzro akpa evelia si nye dukɔwo ƒe nya me. Kɔa kpukpuisrɔ̃ gblɔa, ele Psalmowo ƒe agbalẽ ta blane vɔ ade kpukpui ewo, esime nyawo gblɔ be, Midzudzɔ Eye midze sii be, nyee nye Mawu, woadom ɖe dzi. Midzudzɔ, ne miadze sii be, nyee nye Mawu, meɖo kpo ɖe dukɔwo dzi, meɖo kpo ɖe anyigba dzi. Amen. Amen. Kɔa hadɔwɔla nyewo wogasɔ gbe le afia be woagaɖe Aƒetɔ ƒe nya me. E, nɔvi Kɔbi, leke? Amen. Wòezɔ? Yola. Aƒea me ɖe? Efɔ keŋ. Nyitsɔ. Nyitsɔ, nyitsɔ. Nyitsɔ. Ɛɛ. Mɔ wa dzidzi vɔ eve. Eye ma. Wòezɔ. Yoo. Wòezɔ. Yoo. Ame mega Christian. Ee. Wòezɔe. Yoo. Leke aƒemea? Aƒeme fɔ lo. Me nyitsɔe ma? Sɔgbedɔ la. Nyitsɔ. Leke wò miagbɔa ɖe? Wò mia hã mi fɔ. Yoo. Ye. Akpe ne Mawu lo. Nɔvi le yɔ. Wòezɔe. Yoo. Leke aƒemea? Aƒeme fɔ. Nyitsɔ be dɔ. Dɔ nyitsɔ lo. Nyitsɔ. Leke wò mia tukaɖa dzia? Mi le dzi lo. Ƒomea ɖe? Ƒomea fɔ kekeŋ. Akpe na Mawu. Ee. Kɔa dzidzi ƒe nukpɔlawo abe ale megblɔe na mi do ŋkɔ nenea, dukɔwo akpa evelia, eye kpukpui srɔ̃ gblɔa, e, Sal, ele Psalmowo ƒe agbalẽ, e, ta blaene-vɔ-ade kpukpui ewo. Midzudzɔ ne miadze sii be nyee nye Mawu, meɖo kpo ɖe dukɔwo dzi, meɖo kpo ɖe anyigba dzi. Mawu ƒe nya ye, eye ɖo kpo ɖe nu sia nu dzi. Hafi míayi ame nyuia, míabia tso nɔvi Leon si be wòado gbe ɖa na mí. Yehowa mía Mawu, mía Wɔla, mía Nudzɔla, wò ame si ke nye amegbetɔ ƒomea katã kple siwo ka, nu siwo katã le anyigba ŋuti abe Wɔla, mída akpe nɔ be ègblɔ na be gaƒoƒo ya mea, míanɔ wò afɔ nu adzro wò nya la me. Míebia wò Gbɔgbɔ Kɔkɔe be ne ƒoe ɖe mía nu eye wòana be nya siwo hiã be míase, siwo hiã na míaƒe luʋɔa, míate ŋu ake ɖe wo ŋuti bena dzimetɔtrɔ wòage ɖe mía me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Le eƒe geɖewo me va yia, ame geɖewo wosusui abe ɖee Mawu kpena ɖe amewo ŋuti be woawɔ nuvɔ̃ koa, ne ye ŋutɔ yeagawu wo ɖa. Vɔa Mawu va do ŋukpe amewo ƒe susu kple woƒe nyagbɔgblɔ yawoa, Mawu do ŋukpe le go ya me be ye ŋutɔ va do ŋutilã eye wòva ku ɖe míaƒe nuvɔ̃wo ta. si ɖee fia be Mawu menye didi nɛ be yeana amewo nenɔ nu vɔ̃ wɔm ko ne yeanɔ wo wum kpaŋkpaŋkpaŋ o, vɔa eƒe didi nye be yeaɖe amegbetɔ dzo le nu vɔ̃ me boŋ ye. Kɔa eyae kplɔ mí yi ɖe nusɔsrɔ̃a me be míate ŋu se dukɔ ƒe nya gɔme nyuie. Dukɔwo akpa evelia. Nu kae míagate ŋu srɔ̃ le dukɔwo akpa evelia ƒe nya ya me? Nɔvi Kɔbi. Amegã me meda akpe nɔ. Le enya me le gblɔ nya ɖe do ŋgɔ be mía amegbetɔwo le ɣeyiɣi ɖewo me va yia, mísusui be Mawu zikpui kpɔ mí be míawɔ nuvɔ̃ ko ne yeaƒo mí. Vɔa eva do ŋukpe mí nyateƒee. Ye ne mílé ŋku ɖe gɔmedzedzea me kea, le Eden bɔa mea, ke Mawu wɔ nuwo keke wɔ nuwo vɔa, ebe nuwo nyo ŋutɔ. Ke nuwo nyo ŋutɔa, mía amegbetɔ tsã míle eme, Mawu kpɔ mí ebe enyo ŋutɔ. Fifia gbegblẽ va va. Vɔ zi geɖe nu ke míwɔna ye be mítsɔna gɔdzedzea ne Mawu be Mawue wɔe mí míge dze nuvɔ̃ me. Ao. Nenye be mewɔ ati nye nuvɔ̃ be ati oa ɖe hã. Ye ma tututu. Vɔa ne míkpɔa le Biblia mea, nuvɔ̃ dze egɔme xoxo. Ale be Mawu ewɔe be yeado agbo ɖe mía nu, yeatu ʋɔ ɖe mía nu. Enye ati ya yi ke wokɔ na mí to klã be ɖe migba ɖui o, migba wɔ o. Vɔ zi geɖea mídina be míanya nu tsɔ wu Mawu. Nuɖewo ke Mawu la do mí tsã mídina be míase egɔme. Mawu le eƒe Mawunyenye mea nya be kekeli ke be na mía dina míazɔ le kekelia me. Vɔ mídina be míaƒu du to Mawu ŋuti. Ehena gbegblẽ va mía dzi. Le eme ke Adam kudo Eva, Mawu to na wo be a miɖu nuwo katã vɔ eya ya migba ɖui oa, eda va nɔ te ɖe nya ma dzi. Ebe to na wo be a ŋ Mawu be mi ne gba ɖu nuwo katã. Mawu le wla ŋɖe do mi. Fifia le ɣeyiɣi me ke wotsã wodi be yewoadze si, yewoake ɖe nu ke Mawu le wla do yewo ŋutia, ekɔ mi le ya. Yo, ekɔ mi le ya. Yo, ekɔ mi le ya. Ekɔ ye mi ɖo vɔ ya. Ye dukɔ be nya va dze dodo le eme. Nɔvi le yɔ. Ŋdakpe ɖe biabia ko wɔ ŋti. Mikpɔa, Yehowa Mawu be taɖodzinu ke be wɔ mía amegbetɔwoa ye nyi be míanyi dukɔ ɖeka le anyigba kpata dzi. Le gblɔmɔ bubu mea, womagblɔ dukɔ ŋutɔ tsɔ o. Vɔa míla nyi Yehowa Mawu be viwo le anyigba dzi. Si be ɖekee e Yehowa Mawu be didi be nyi nenea, ne nuvɔ̃ va anyigba dzi ye gbea dukɔwo va le vovovo ye gbea míyɔna Amerika, míyɔna e e míyɔna Afrika, míyɔna Europa, míyɔna Asia ku kpɔtɔewo kpata. Nu Yehowa Mawu be didi be nyi o. Amegbetɔ be nuvɔ̃ kee be wɔ le esime ke Yehowa Mawu de se. Minya, míɖo la se nu ɖeka gɔme le Yehowa Mawu be se ke be doa me nye be, ne Yehowa Mawu le gblɔ na Adam kple Eva be wokpɔ ati ko keke le abɔa mea, woate ŋu aɖu wo vɔ gake eke le abɔa ye titina ke nana wodzena si nyɔe kple vɔ̃ ŋgba ɖui oa. Míɖo la doe dzesi be ese ɖe kpe ke Yehowa Mawu do na ame amenuveve nɔna eme zeɖeka. Egblɔ be, ke gbɔxwe Yehowa Mawu la gblɔ be Woŋgba ɖu atike nana wodzena si nyɔe kple vɔ̃ oa, egblɔ do ŋgɔ be ɖeko be atikewo kekeŋ le abɔa mea miɖu wo, vɔ eke le abɔa me tsitsina ye miŋgba ɖu. Ke gɔme nyi be Yehowa Mawu be amenuveve nɔna yebe sewo katã me, miɖo ado dzesi gbã nene. Eye amegbetɔ di be yeadze aglã ɖe Yehowa Mawu ŋuti, ye ŋutɔ yeava nyi nunyala ta ye na bena be ɖu atia. Nenema ke míava do dzesi be dukɔ geɖe ko wova do le nuvɔ̃ wɔwɔ megbea, wokpɔe be yewosu ye. Ne amegbetɔ be kpɔe le eɖokui si be yebe su vɔ kɔa, egbe na Mawu zi ɖeka. Eye Yehowa Mawu gbegbea, eɖena tsitretsitsi ɖe go ye na be gbea míakpɔ be dukɔwo le. Enua ŋuti ne míyi ɖe Daniel ƒe agbalẽ mea, ne míyi ɖe Daniel ƒe agbalẽ ta evea mea, míla doe dzesi le funu be Daniel e e e fia Nebukadnezar ku drẽ be yekpɔ kpetata gã aɖe eye kpetata wa ema ɖe ɖoƒe vovovo. Kpetata be ta ekpɔ sika, ebe akɔta ekpɔ klosalo, ebe akɔta kple ebe abɔwo ekpɔ klosalo, eye ebe alimea ekpɔ akɔbli. E ekpɔ e e ekpetata wa be a be ata wa nyi e e e e e gayibɔ eye ebe afɔviawo wa nyi gayibɔ kudo tu. Mikpɔa? Dukɔwo ye Yehowa Mawu ɖe fia woa lo. Le nɔnɔmetata me. Le nɔnɔmetata me, le kpetata ɖe me. Vɔa dukɔwo kpata ɖe kpe ŋu dze Yehowa Mawu ŋu o. Eye ne wolé ŋku ɖe kpetata ŋuti ke dzo le sika va ɖo klosalo, dzo le klosalo va va tsi akɔbli, ye be dzo le akɔbli va tu tsi gayibɔ, ke gbɔxwe be va trɔna va zuna e e e gayibɔ kudo tua, eɖe fia kpo bena Enɔa tome nu kowoe le do sɔ le kpetata ya, wole ɖiɖi woaba asiwɔxɔ va se ɖe esime ke gayibɔ va le wɔ ɖeka kudo tsu. Minya, ne amegbetɔ gbe Mawu edzana agbagba be ye ŋutɔ yeawɔ ɖeka le ye ɖokui si. Eye le do sɔ li gayibɔ kudo tsu woa ke le nyi kpetata ba fɔ vi vɔ gake womate ŋu awɔ ɖeka le woa ɖokui si gbeɖe ne Mawu tɔ mle ŋu. Enua ŋuti miabe kpukpui srɔ̃ gblɔ gblɔ bena, anyigba dzi kpata ne wɔ nukɔ. Wone dzudzɔ. Egblɔ be Yehowa Mawu ɖeka pɛ ye nyi fia. Amegbetɔ mate ŋu aɖo fia ɖe eɖokui Mawu tɔ manɔe mu le Mawu godoa, efia mu le o. Yoo, yoo, le Mawu godoa, efia aɖeke meli o. Eyae nye fia. Hamemegã Christian, kpetata ye ma dze eƒe asixɔxɔ bubu, vɔ dukɔwoe wodze woƒe asixɔxɔ bubu kaka va ŋgɔ yi mí le loo alo megbe yi mí lea? Eɖe kpe na biabia sigbe ɖeke nɔvi Leon gblɔe nenea ɖe. So kaka gakemɛ amegbetɔ be do dzesi bena Mawu be sea. mu nyo alo enye agba na ye kpoa ye be dedia mikpɔ be dukɔwo dzɔ so gama me. Egɔme be amegbetɔwo ŋutɔ ɖo be yewoakplɔ yewo ɖokuiwo eye so kaka gama mea mele yi o. Le kpɔɖeŋu me, nu ke ŋuti amegbetɔ mate kplɔ ye ŋutɔ ɖokui o. Ne mi le nu le Romatɔ agbalẽ tame tɔ̃ me, míaƒe amegbetɔwo ame ko mi nyi la, megbɔna Daniel ƒe agbalẽ me lo. Ne Romatɔ agbalẽ tame tɔ̃ me kpukpui ame ewo sɔ yi ɖe ame wuienyia ɖe, Mawu nya be ɖe, ale si woŋlɔ ɖi bena, Ame dzɔdzɔe aɖeke meli o, ɖeka hɔ̃ meli o. Ame aɖeke meli si nya nu o, ame aɖeke meli si bia Mawu ta sena o. Wo ke wote ɖe aga, wo katã tim wogblẽ, ame aɖeke meli si wɔa nu nyui o, ɖeka hɔ̃ meli o. Yɔdo si le nuvo la nye woƒe ve me. Woƒe aɖewo gblɔa nya vivi ŋanɛŋanɛ, fliwo ƒe aɖi le woƒe nuyiwo me. Fiƒode kple veve heliheli yɔ woƒe nu me fũu, woƒe afɔwo ɖea abla be woakɔ ʋu ɖe anyi. Gbegblẽ kple dzɔgbevɔ̃e le woƒe mɔwo dzi, eye womenya ŋutifafa ƒe mɔ la o. Mawuvɔvɔ̃ aɖeke metso ga ɖe ŋkume na wo o. Amen. Amen. Ame ko mínyea wa. Meke ɖe amewo dome ate kplɔ nɔvia o. Ekpɔ ame yi mínyea mí gaɖe amen ƒo dzia? Míate ŋu. Mawu nye yi ma go ɖe. Wokpɔ ɖe ke ne mí nɔnɔme lea. Enyra ŋutɔ. Ke mí sɔ Mawu be sia si be kɔkuti alo nu ke na be mí nu vo ye mí de dzia fi ke me kplɔ mí vɛ ya. Nyateƒe nɔvi lɔlɔ̃tɔ mí ɖo ɖe ase gɔme na ɖe esea ɖe esea me nu gbegblẽ be nyi o. Mawu nya be ese enyo ele kɔkɔe ede blibo. Ne nyi be edo le ŋkɔ na wò Ye wobe ŋgba yi funu oa ɖe ase nu ɖewo kpe ɖe ŋuti oa? Ɛɛ, dɔ ame yi gblɔ be mega yi oa, elɔ̃ wòe. Hã. Mawu to ɖe Adam kple Eva bena ɖe atike nɔ dzina si nyuie kudo vɔa mi gba ɖui o. Mawu ŋuti be wone dzesi evɔ. Si be ɖeke nɔvi kɔ mi gblɔ nenea vɔ le vɔ. Egbea ɛ ɛ ɛ enu kowo ye wo ɖe mɔ be mia nyɔ mi dzi mia nya wo. Ye ŋlɔ kpokpo bena ɖe Mose ƒe gbe ɖe ame atɔ̃ ye le Biblia mea, mi kpɔ nuwo vɔ lo. Mi le dzi ɖe nye ame adelia kudo ame adrelia. Nye menya fi ke wole o. Nye menya nu ko ɖe le be ke ya na mi ɖe kpɔkpɔ. Wole kpɔea? Fifia ɖe, ee, sigbe ɖe ku gblɔ nenea, ne mi kpɔ dukɔwo ko ɖe fiɔ efia Nebukadnezar, wole ɖiɖi wobe asixɔxɔ, sika vava klosalo, akɔbli vava, gayibɔ vava kaka etu va le kudo gayibɔa, ele fiɔ bena Dukɔwo mele yi kɔ wole ɖiɖie wole ɖiɖie megbe kpo yɔ mi le eye na mi la kpɔ mi na mi la gblɔ be wobe o le eƒe aɖeke va yia mele leke ɖe mi o ɖe egbe gba ese ŋutɔe ame ya ke dzi president gã mea mi ɖuna ya ɖeke o ɖe nene kpo mi nya gblɔ kaka elabena mɔkpɔkpɔ ɖeke mele dukɔ be fiaɖuƒe ɖeke ƒe si o eye tso gblɔ mi le dana va gblɔ le tame ve kpukpui blane vɔ ɖe sɔ blane vɔ atɔ me na ɖe Le fia mawo ŋɔli la, dziƒo ƒe Mawu la aɖo fiaɖuƒe ɖe anyi si matrɔ gbeɖegbeɖe o, eye eƒe fiaɖuƒe mayi ɖe dukɔ bubu aɖeke si me o. Agbã fiaɖuƒe mawo katã, eye wòagblẽ wo, ke eya ŋutɔ anɔ anyi tegbee, elabena ekpɔ kpe aɖe, si ame ƒe asi meda o la, ge tso dzi va gbã gayibɔ, akɔbli kple tsu, klosalo kple sika la. Mawu gã la ɖe nu si gbɔna gbaɖegbe fia. Mawu gã la ɖe nu si gbɔna gbaɖegbe la fia fia la, drɔ̃e la eye ma eƒe gɔmeɖeɖe le eteƒe. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mɔkpɔkpɔ ɖeke mele dukɔ ya be fiaɖuƒe ɖekpe si o. Fike mɔkpɔkpɔ le ne kpo nyi Mawu fiaɖuƒe ke ne gbãna. Yesu Kristo tɔtrɔ va la va ɖo fiaɖuƒe anyi si ke nu mayi gbeɖegbeɖe oa, funɔ ye mɔkpɔkpɔ le bena eku magba nɔ anyi o, adɔ magba nɔ anyi o, enugbegblẽ ko le dzɔ, aʋakutɔ magba nɔ anyi o. Mɔkpɔkpɔ kpata funu be le ŋua, biabia nyi bena ɖe wòle fiaɖuƒe woame vɔa? Labe nyisɔ míkpɔ bena fiaɖuƒea míla ɖo eme le gbɔgbɔ me, ke ŋgbe neva do ŋuti na mía nɔe me. Akpe. O hamemegã Krisia akpe kaka he nyateƒe matrɔmatrɔe wònye be menye ŋgɔ yim míele o. Miakpɔ be nutovɔwo le vava. Wowɔ ya iPhone a nini me míle fia? iPhone a 16 Pro alo 16 Pro me míva le fia. Egɔme nye be ŋgɔ yim míle o ɖe. Ɖe ko mi ɖiɖi eto koe ma yi me mi le nenema. Kpɔ iPhone iPhone 16 Pro ma ebe ga eh ne ekɔ mi franc alo ma gblɔ be eh ekɔ se mi ebe ƒle gbɔvi ɖe. Ne enyi gbɔvi ma ƒe ama toa anye kesinɔnu nɔ. Vɔ ave kɔ neni 700 mille, 800 mille aye ƒle iPhone 16 Pro ma. Ŋkeke ve ma su tɔ kpoa ege gba. Ŋgɔ yi me mi le ma megbe. Ye nenema ko wòle le nuwo katã me egba. Ne mi kpɔ réseaux sociaux yi zã mi le gba TikTok a, mía ame ɖewo yi zã mi le le TikTok dzia, ne mi kɔe be wɔ le ble dɔ ɖea, egbea se mi ɖa nɔ kotoku me na mi. Vɔ mía nɔ gaƒoƒo. Wɔm le ɖeke be titɔ ka be mi nu kpɔm. Nɔvi le yɔ, mi nu kpɔm. Oya, dzɔgbevɔ̃etɔ ke le nua me hɛ me wòle ƒoƒo enye be egbea ɖe mi dzi be français gblɔna be défier. Mi dze míado aɖika Mawu ye o. Le nyateƒea mi dze míado aɖika Mawu ye. Ye na ne wòkpɔ nunyala gãwo ko wonɔ anyi so blema kaka va ɖo egbea, wole dze agbagba le go kpata me be ɖeke yewo la wɔ ka nya ke Mawu gblɔa makpɔ eme va vɔ. Egblɔe bena, Yesu Kristo bena, Dziƒo kple anyigba nu la va yi alo? Vɔ ye be nya nu mava yi kpɔ gbeɖe o alo? Ne vɔ amegbetɔ le gblɔ be, Ŋ-ŋ, yi ɖo la wɔ ɖo ɖe kaka la tsi te ɖo Mawu ŋuti. Yehowa mɔ be ame ke wɔ nuvɔ̃ ye la ku alo? Amegbetɔ le dze agbagba be ɖeke la wɔ ke amegbetɔ la va ɖo niveau ɖe la va ɖo ɖoƒe ɖe ke maku o. Nyi be maku ɖeɖe kpɔe o, la nɔ nuvɔ̃ vɔa maku o. La nɔ nuvɔ̃ vɔa maku. Egblɔ be nuvɔ̃ be fetu ye nye kua. Ta wɔ nuvɔ̃ vɔa, makpɔ fetu o. Meka ma si me ye mi susu bena mi le gẽ le o. Mawue. Mi ɖo la doe dzesi be egbea miawo tsã le esime ke mi kpɔ nuwo le yi edzi, enuwo le to kpa mi susu nɛ be o Mawu ɖekpe ŋu le o. Mawu ya ŋlina ye ɖokui ta o la. Me ŋutɔ tsã ne wo ge ɖo miabe Biblia ke mi le srɔ̃a mea, Yehowa me ŋu ʋli eɖokui le afi ɖe kpekpe kpɔ o. Ŋu ʋli eɖokui ta le afi ɖe kpekpe kpɔ gblɔ be mi nya be nye nye mawɔ ɖeke o. Ne wo ma xɔe se oa, kuxe ŋu le o. Vɔ gake nya ke ya egblɔe la kpɔ eme vava. Mi gbo mi lɔ̃. Mi gbo mi lɔ̃. Ta mi ɖo adoe dzesi be Mawue ɖo ŋusẽ ɖe nuwo katã dzi. Nu ka ɖe ke be le wòa dukɔwo katã nu la va yi vɔ gake Yehowa Mawu be fiaɖuƒea nua mava yi kpɔ gbeɖe o. Yo, nɔvi le akpe kaka. Ee, nɔvi Kɔbi magava gbɔ le Daniel be agbalẽ eta adrea. Eha sɔli kae wòdo na mí ye míagakpɔ le fima ku ɖe dukɔ be nya ŋuti? Meda akpe nɔ hamegã. Ne míkpɔ Daniel ƒe agbalẽ ta evelia, nu yi ke Mawu ɖe fia dukɔwo ke gbe ɖe fia le ta evelia ma mea, ye be gba ɖe fia vɔa menye efia ye be gba ɖe fia o. Vɔa eɖe fia Daniel ŋutɔ yi ke nyi Mawu be ame. Ye be ɖe fia leke nuwo la va yi. Ye be gba trɔ keke aleke ye fiaɖuƒewo wola wɔ wola tsitre wo nɔnɔewo ŋuti ɖo. Eye ne míkpɔ le eta ma mea, ke ŋgbe woadze ta adre ma dzia, mía míakpɔ be wona míahe Daniel ƒe agbalẽ ta adre kpukpui gbãtɔa. Le Babel fia Belsazar ƒe ƒe gbãtɔ me la, Daniel ku drɔ̃e eye wòkpɔ ŋutega le eƒe aba dzi eye wòŋlɔ drɔ̃e la ɖi hexlẽ nu vevitɔwo fia. Daniel xlẽ fia gblɔ bena, Mekpɔ le nye ŋutega me le zã me be dziƒo ya eneawo lɔ atsiaƒu gã la ɖe nu. Amen. Amen. Kpukpui gbã kple evelia ema. Ebe ke keŋgbɔ ya dze drɔ̃e kpukpui alo ya dze ŋutega kpɔkpɔa, ebe yi kpɔ be dziƒo na dziƒo ya eneawoa, wolɔ atsiaƒu ɖe nu. Eye le abe nyagblɔɖinyawo sɔsrɔ̃ enuwo wonye dzesi ɖe kee ele ne be míase wo gɔme, ne míanya nu kee edrɔ̃a dzi la gblɔ. Ale be atsiaƒu kudo anyigba me nyawo le gblɔ le teƒe ma. Yi ke ele be mí be míase nu yawo gɔme. Atsiaƒua nu kae be nyi o. Eye ale ke wolɔ wo nɔ ɖe wolɔ atsiaƒua anyigba me yɔ dzɔge ne wolɔ atsiaƒua ɖe nua ɖe leke nu kae be le gblɔ na mí o. Enye nu kee míɖo la ase gɔme ale be míate ake ɖe nya ke tutututu nu ke Mawu ɖe fia Daniel be kpɔ le lã ame eneawo gbɔa, ne míate ake ɖe eŋuti. Yo nɔvi kɔbi akpe kaka eh eya enea atsiaƒu lɔ eya enea ɖe nu le anyigba gɔmesese ele be wòanɔ esi. Ne míkpɔ Daniel ƒe agbalẽ ta evea kpetata be nyawo gblɔ. Eta adrea va nye elã ƒe nya. Hamemegã Christian, leke míase egɔme ɖo? Mígakpe ɖe biabia si gbe ɖe ke mí dze sɔsrɔ̃ so kaka gɔmedzedzea mea, wofia mí bena Biblia ye ŋutɔ ɖena eɖokui gɔme. Mímate gblɔ bena nuke nye atsiaƒu o, nuke nye ayawo kpɔ míabe di agbalẽ ɖe alo be atsiaƒua nuke be nyi to vo na Biblia ŋutɔ. Ekpɔea? Ŋka ne mí ɖe Biblia mea, ne mí ne le le Nyaɖeɖefia gbalẽ tame wuiadre kple ame wuiatɔ̃lia mea, wole ƒoƒo na mí ku ɖe etsiwo ŋuti le funɔ. Mawunya gblɔ bena, Eye wògblɔ nam bena, Tsi siwo nèkpɔ siwo dzi gbolo la bɔbɔ nɔ la, wonye dukɔwo kple amehawo kple xexemedukɔwo kpakple gbegbɔgblɔwo. Amen. Amen. Ta le fia zi ɖeka míele kpɔm ke ɖe nye etsiwo. Va Biblia ɖo to asi atsiaƒu ŋutɔ dzi na mí tɔxɛ ɖe. Ne míyi ɖe Yesaya ƒe agbalẽ ta blaatɔ̃ vɔ adrelia, kpukpui blaeve. Yesaya ƒe agbalẽ ta bla, Blatɔ̃ vɔ adre blave. Ebe ɖe, Ke ame vɔ̃ɖiwo ƒe, ke ame vɔ̃ɖiwo le abe atsiaƒu dzeagbo ene, elabena womate ŋu anɔ anyi kpɔ o, eye eƒe tsiwo le abe ba kple gbeɖuɖɔ ɖem ɖe go. Amen. Amen. Eme kɔ alo? Eme kɔ. Ta ne wogblɔ bena atsiaƒuwoa, wole be míasusu ku ɖe ame vɔ̃ɖiwo, ame yiwo ŋkɔ trɔ dzi me o, ame yiwo ye naneke melé na wo frɛ o. Ne woɖo ne be woawɔ na. Wowɔnɛ. Hã. Ta aya ne wo ko ne lɔ ɖe atsiaƒua dzia, ele ɖe fiɔ ɖe ke ame vɔ̃ɖiwo di be yetsɔ aɖu fia, yetsɔ aɖu fia, yetsɔ aɖu fia, ale be fiaɖuƒewo katã woʋlina be yeate nɔvi ɖe to, yeate nɔvi ɖe to. Nu kee Daniel ƒe agbalẽ le ɖe fia wa. Fifia nu ke nye anyigba o. Ne mísɔ atsiaƒu kudo anyigba wòsɔsɔ ɖe nua, míakpɔ bena atsiaƒua ebe akpa saga nye anyigba. Le go bubu me ɖe ke atsiaƒua dze agbo, ele wɔ tukaɖawo be nye ame vɔ̃ɖiwoa, wò ŋutɔ kpɔe ɖa be nuke la nye anyigba mahã. Anyigba le represente ŋkɔ Mawu be dukɔ alo amewo ko ne trɔ dzimea, elabe fiaɖuƒe ame eve koe li. Ne wo nye Mawu tɔa, wònye ame vɔ̃ɖi tɔa. Ta ele sigbe atsiaƒu kudo anyigba nene. Anyigba ele do dzesi Mawu be dukɔ, amewo ko ne trɔ dzime, amewo ko le Mawu be akpa dzia, eye atsiaƒua ele do dzesi amewo ko ne nye ame vɔ̃ɖiwo kɔ trɔ dzime oa. Yo hamemegã Christian akpe kaka. Ee, dukɔ eve koe le anyigba ya dzi. Atsiaƒua, ame vɔ̃ɖiwo. Anyigba ye nye Mawu ƒe amewo. Akpa kae nèle? Mídze keke ɖe nuawo ŋu vɔ eva lo dukɔwo akpa evelia. Atsiaƒue nènyea alo anyigbae nènyea? Nɔvi Leon. Ŋdakpe. Ee, maxlẽ kpukpui ke nɔvi Kɔbi xlẽ sã be, ee, kpukpui etɔ̃lia, Daniel ta adre kpukpui etɔ̃lia. Eme lã gã ene do tso atsiaƒu la me eye woto vo tso wo nɔewo gbɔ. Amen. Amen. Si be ɖeke hame fofo Christian gblɔe nenea, gbã míado dzesi be Daniela eya le anyigba dzi ye be le kpɔ ŋutega. Ŋutega ke be le kpɔa, ekpɔ be wobe e e e nua anyigba be wo nɔewo lɔ woba ya wolɔ atsiaƒu la ɖe nu. Si be ɖeke e hame fofo Christian gblɔe nenea, efiɔ be aʋawo Mikpɔ atsiaƒu nɔna anyi kpo. Etɔ ke ŋutɔ tsã le kpoa, wogblɔna be ne tɔ ɖe le kpoa ne woyi gɔme nea ŋke dzɔna be ewɔna ŋutɔ. Donc ale si be ke atsiaƒu nɔna anyi kpo ta wosɔ ne keŋ sɔ sɔna kudo dukɔwo vɔa dukɔ kawo dukɔ ko ŋu subɔna Mawu le gbɔn bubu mea míagblɔ be trɔ̃subɔlawo. Fifia Daniela míagblɔ be enyi Hebriviwo eya le Yehowa Mawu be dukɔ me. Ke gɔme nye be anyigba ke dzie Daniel nɔ anyi nɔ te ɖo kugbe be le kpɔ ŋutega. Míagblɔ be anyigba si me ɖe ke hamefo Kristian gblɔ ene egba dona sɔ le ŋutifafa. Efia be tukaɖa ɖe kpem le woa gbɔ. Vɔ ale si me ke Israelviwo mi srɔ̃ le nusɔsrɔ̃ ke mi wɔ gbã va yi me be wodi be yewoasɔ kudo dukɔwoa, Yehowa Mawu dzi la ɖe fiɔ bena ɖe, ɖe mi dzi be yewoasɔ ku dukɔwo alo? Fifia mi dza kpɔ gome le nu kewo dzɔna le woa gbɔa miawo tsã mi la kpɔ gome le eme. Ye na be wogblɔ be elɔ̃ woa, wodo tso atsiaƒua me va fikɔ? Wova anyigba. Va anyigba. Ke gɔme nyi be azɔa Israelviwo tsã wodza kpɔ ɖeke ye aʋawɔwɔ nɔna anyi ɖo, ɖeke wozina ame ɖe to ɖo, ɖeke ye tukaɖa nɔna dukɔwo me ɖoa, woatsɔ dzi la kpɔe. Eye mi va doe dzesi be le esime ke Israelviwo wɔ tiatia be fiɔ ɖe nɔ yewo si ye woatsɔ le nɔ agbe si me bena xexea me tɔwo nenea, efiɔ ŋugbe woa nu nɔnɔ kpɔ kakaka va yi ɖe xexea be nuwuwu ne gɛme Yesu Kristo va va. Ewae mi la srɔ̃ egbe tso nusɔsrɔ̃ ya me be, Miɖo la dzi yewo katã yi be míanɔ Yehowa Mawu be kpɔkplɔ te. Eye enu ke Yehowa Mawu sɔ na mí alo efia ke Yehowa Mawu nyi ɖe mía dzia, míalɔ̃ faa be mayi fiɔ wã ɖe mía dzi. Akpe. Yo nɔvi le akpe kaka. Ee, hamemegã Christian magatrɔ va gbɔwò. Le eya mee Israelviwo eyi wodzi be yewoanɔ abe dukɔ mɔ ye woaɖɔ nu yi ye dzɔna ɖe dukɔ ma me tɔ dzia ɖe. Nu kae dzo va dzɔ ɖe wo dzi azɔ? Yo akpe. Sigbe ɖeke nɔvi le gblɔ nenea, Daniel si ke ne xɔ ɖeɖe fia, biabia ke mía mía ɖokui nyi bena Daniel aɖe le ede nyigba dzi xɔ ɖeɖe fia alo fi ke wòle xɔ ɖeɖe fia. Amewo me wole xɔ ɖeɖe fia. Ke wobe fia, efia, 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 eva kplɔ yi agbowo me le Babilon nyigba dzi. Wokpɔ nu ke tsa dzɔ dzi bena ɖe, gake me ye Babilon tɔ fia ɖuɖu eye efia ɖe nɔ Israelviwo ƒe ŋgɔa, Mawu to na wo to Yeremia dzi bena ɖe wone bɔbɔ wo ɖokui ne Babilon be fia ne womele dzinye oa. Efia be no, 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 eva te bɔbɔ wo ɖokui nene o. Wova de game tsi me ne kplɔ se Babilon. Kluvi. Wowɔ wo kluvi. Ne ɖe wòdzo bɔbɔ ko ame yewo Enye vɔa. le zɔwo. Ekpɔea, enu ke Mawu di be yeafiɔ mí o. Be ɖe, ne gake me mí va kpɔe o be yebe mía kpɔkplɔ ti kɔ na mía, Ya ɖe mɔ ne míakpɔ ŋkebe anyi ne mekplɔ mí oa? Eye Israelviwo nu so kaka Babilon be gamea, wogakpɔ ablɔɖe kpɔ sigbe Mawu be dukɔ nenea, wole nɔ amewo be kpɔkplɔ te. Babilontɔ va yi, wova nɔ Persiatɔwo kpɔkplɔ te. Persiatɔ va yi, Helatɔwo kpɔkplɔ te. Helatɔ va yi, Romatɔwo kpɔkplɔ te. Wokpɔ gake Yesu va anyigba dzia, game, wokpɔ ɖeke be wobina dzi bena ne Israelvi ɖe wɔ dɔ si le wɔ dɔ kudo Romatɔ, wobina dzi. Vɔ woawo ŋutɔwoe dzi wokpɔe. Eya nu ke mele fiɔ mi o, be ɖe Mawu na mí ese kudo ɖoɖowo, ne mí lé wo me ɖe asia mí le wo kpɔkplɔ te wa. Vɔ ne míwo de mɔ be míwo ya enu ke nyo na mí mí la wɔa, míatsã mí la kpɔe sigbe Israelviwo nene, eye nuɖe kpe la dzɔ ɖe mía dzi faa. O hamemegã Kristi akpe, eyae ɖe fia be le Yesu be ɣeyiɣi ma mea, wodi be Yesu nenye fia wòaɖe yewo le Romatɔ si me kaba. Tututututu. Eye womekpɔ nenema o kɔa wo be nedzo yeatsi tso gawo ne yewoadzo vo boŋ. Elabe woawo ya wole di be eganyenye ke nenɔ ke ye wole susu leke dukɔwo ɖu yewo dzi va yi ɖoa yewoatrɔ wɔe. Vɔ Yesu ya va ɖe, Yesu ya nya bena kuxia edie. Yesu nya be kuxia edzi me menye gota be nya ye o. Ne dzia motrɔa oa, moka fia ke ɖe ne le ta na woa, nu ke wowɔ xoxoa ko gbɔna wɔ ke. Tɔka Yesu dze dɔ gɔme so edzi me. Ena be Mawu fiaɖuƒea ele mía dome. Ne mí xɔe ɖe míaƒe dzi mea, nu ke ya dzɔ? Ela trɔ mí so dzi me eye gota tsã ela trɔ zi ɖeka. Ne nua dze tɔtɔ so edzi mea, eva nyɔna le gota. Vɔa ne gotae trɔ tutugbã, ne gbetɔ ɖena le dzia me. Yo hamemegã Christian akpe kaka. Eh, nɔvi kɔvi. Hamegã. Eh. Eme da akpe. Eh, aze hamegã Christian gblɔ ya ɖe fi dze be Mawu me fiaɖuƒea ya dzena gɔme tso edzi me. Ŋgɔ ye gbe ɖeka gblɔ va do ŋutilã. Ŋuti ma gblɔ be nyateƒe nyi be ne le be axɔ ye Mawu me fiaɖuƒea ɖe ŋutilã me, mexɔe ɖe dzi me wòaɖe na fu na ame ŋutɔ. La wɔe be lanɔ kpɔ fiaɖuƒea abe futɔ nene. Míkpɔ eva le Yudatɔwo dzi. Ke wo Romatɔwo ka Yesua, woŋlɔ ɖe tame nɛ be Yudatɔwo me fia ya. Wogbe. Wobe ya ŋutɔe gblɔ be yenye Yudatɔwo me fia. Menye yewoe ɖoe fia. Voilà. Womexɔe ɖe dzi me be yewo me fia ye o. Donc fia ŋutɔŋutɔa wogbe si be tsã nene. Donc ale be Mawu me dukɔ yi ke míatsã mí be mínyi egbea, míaxɔ fiaɖuƒea tso dzi me. Wòawɔ dɔ le mía ŋuti kaka ye wòaze. Ye wɔe be woyɔ nusrɔ̃lawo le Antiokia be Kristotɔ. Akpe kaka. Nyateƒe nyae wònye be fiaɖuƒea míaxɔe le dzi me. Yesu Kristo be xɔxɔ le dzi mea, efia be míxɔ fiaɖuƒea le dzi me nye ma. Nɔvi Leon, nyagblɔɖi bubu. Nya ko wɔa nua. Ne míyi ɖe Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ tawo mea, Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ tawo, so e e so kpukpui atɔ̃lia, míaxlẽ so kpukpui atɔ̃lia ke gblɔ be, Eye mawudɔla si mekpɔ wòle tsitre ɖe atsiaƒu kple anyigba dzi la, do eƒe nuɖusi ɖe dziƒo, eye wòta ame si le agbe tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me, ame si wɔ dziƒo kple nu siwo le eme kple anyigba kple nu siwo le edzi kpakple atsiaƒu kple nu siwo le eme la, bena ɣeyiɣi aɖeke naganɔ anyi o. Amen. Amen. Ne mílé ŋku ɖe kpukpui ya ŋutia, ne míxlẽ so kpukpui gbãtɔa ke ŋgɔe la va ɖo funua, wona mído dzesi be mawudɔla ko wokpɔa, enye mawudɔla ɖe kee elé agbalẽ ɖe ɖe asi. Eye agbalẽ wa nyi ɖe kpo be elé agbalẽ ɖe asi o, vɔ be enɔ te ɖe atsiaƒu kudo anyigba dzi ke gɔme nye bena mawudɔla enɔ te vɔa afɔ ɖeka le atsiaƒu dzi eye afɔ ɖeka le anyigba dzi nɛ. Eye mawudɔla ya elé nya ɖe ɖe asi eye nya ke be lé ɖe asia eye le eye le eye nye agbalẽvi kee be lé ɖe asia. Eye míate ŋu agblɔ be enya ma ke be lé ɖe asia nyi Daniel me be nya kewo wogblɔ na Daniel be netre netre nu. Egblɔ be ɣeyiɣi li gbɔna le Daniel ƒe agbalẽa me ke mísrɔ̃e va yia nyi be wobe amewo la srɔ̃ nya yewo la nye. Ke gɔme nyi be enya ke le agbalẽvi wa mea magba nyi nya wlawla o, ame sia ame la nye vɔ ame kawoe la nye o. Ame ko nyi Mawu be dukɔ me tɔwo kudo ame ko le xexea me siaa. Trɔ̃subɔlawo siaa. Trɔ̃subɔlawo siaa wola nye. Enua ŋuti wona mi do dzesi be Mawu dɔla ebe afɔ ɖeka le anyigba dzi eye ebe afɔ ɖeka le atsiaƒu dzi. Si be ɖeke mi gblɔ enea, mi gblɔ be anyigba enye fike ŋutifafa le alo fike Mawu subɔsubɔ le. Enua ŋuti egbea mi ɖo la do dzesi be Mawu dɔla wa ke lé nya wa ɖe asia, mu nyi Mawu dɔla ɖe dza so dziƒo la ɖiɖi la vɔ. Miawo egbe mu nyi ɖe mi ƒo asi akɔ vɔa. Míxɔ ɖe nya gblɔɖi ya dzi se eye mígblɔ be míawoe nye Mawu dɔlawo ke Yehowa Mawu sɔ ebe nya wlawlawo na be míɖo la gblɔe na xexea kpata. Mokã be amea nyi trɔ̃subɔla alo amea nyi Kristotɔ, vɔa míagblɔe na xexea kpata. Eye le nya ya be gbɔgblɔ mea, míɖo la doe dzesi be, míɖo la ɖe fiɔ be gbɔ̃ be Yehowa Mawu ye le ɖu fiɔ ɖe anyigba dzi, eye le ɖu fia ɖe atsiaƒu dzi, eye le ɖu fia ɖe nuwo katã dzi. Enua ŋuti míla kpɔ nya ke Mawu dɔla lé ɖe asia. Enyi enya ɖe ke le ɖe fiɔ be Yehowa Mawue kpɔ ŋusẽ ɖe nuwo katã dzi. Nɔvi le akpe kaka, Yehowa ye le fia ɖum le amegbetɔ ƒomea katã dzi. Enye trɔ̃subɔlɔ, enye Mawu subɔlɔ. Yehowa ɖekae nye fia. Hamemegã Christian, nàwɔe nu na mí. Ne masɔ wɔ nua, medi na gblɔ bena, sigbe leke mi le kpɔ dzesidodoa bena atsiaƒu kudo anyigba, atsiaƒue nye amewo ko ne nye ame vɔ̃ɖiwo, eye anyigba nye Mawu be dukɔa. Ne mle anyigba tsã, vovototo ɖe gba le funua. Egɔme nyagblɔɖi li le Biblia me le gblɔ na mi le Nyaɖeɖefia-gbalẽ tame wuietɔ̃ kpukpui ame wuiɖekɛ bena ɖe, Eye mekpɔ lã bubu aɖe le dodom tso anyigba me. Lã bubu. Eye dzo eve li nɛ abe alẽvi tɔ ene, eye wòƒo nu abe ʋɔdriba la ene. Anyigba ke nyi mɔ be dukɔa, wobe elã ɖe le do ɖe me. Mikpɔ be elã le nyagblɔɖi nyɔnua nye fiaɖuƒe alo? Tso ke nye fiaɖuƒe ɖe le dodoa le anyigba me. Fifia wodo dzesi fiaɖuƒea be ɖeke ma, wobe azo le sigbe bena alẽvi be azo nene, eye wòƒo nu abe ʋɔdriba nene. Wokpɔ dzesi ame eve ya, alẽvi kudo ʋɔdriba. Alẽvia nyi mekɔ? Yesu. Vɔ ʋɔdriba nyi mekɔ? Enye Satana. Enye Satana. Ta le anyigba dzi tsã, amewo li ke wozãna abe alẽviwo nene gake vɔ ne woƒo nua, Satana le wo me. Ɛ̃. Donc ame gɔme nyi be mle tsɔtsi alo mle Mawu dukɔ domea alo magblɔ ɖokui be mle anyigba dzi kpɔ maƒo asi kple ɖokuinye o. Biabia nyi be ɖe alẽvi nɔnɔme le asiwò ye ŋku kpɔm abe ʋɔdriba alo alẽvi ɖeɖe ye wònyi so dzi va gɔmea? Nɔvinye, ne woka asi fi ko maka asi na wò ɖe, ɖe wòwò ɖe asi be ʋɔdriba nenea alo bɔbɔ nɔ ɖokuiwò si alẽvi nene? Nenye be wogblɔ nya ko mlo la gblɔ na wò ɖe, ɖe wò ezo to na nume na wò si be ʋɔdriba nenea alo wɔna sigbe alẽvi nene? Ewa la ɖe fia mía kpata mía mía dukɔ ke wòdɔ mí nye. Anyigba tsã enya le esi. Atsiaƒu la míkpɔ ya. Eya le, ɛ, ya le. Ame le anyigba dzi tsã ɖe, biabia nyi be ɖe wòɖo alẽvi nɔnɔme le gota, vɔ nyi ʋɔdriba le nuwɔna mea? Enya mía kpata míaɖo nya ŋuti. Yo, hamemegã Christian akpe kaka, ɛ, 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 Abosam le dɔ dzi eye wòlé ame ɖewo vɔ wonyi atsiaƒua. Etrɔ va anyigbatɔwo dome be yeagava lé amewo le anyigba. Elé woa? Agbenɔnɔ wòa ɖe kple wò nuƒoƒoa le ɖeɖe fia be Mawu tɔe nènye ye Yesu, Alẽvi bliboa ye le mewòa, ye tɔe nènyea? Nɔvi le yɔ be yeagblɔ nya ɖeka ɖe kɔa, e, nɔvi Kɔbi ado gbe ɖa awɔ enu na mí. Ebe afɔ ɖeka mele atsiaƒu ɖeɖe dzi o. Ebe afɔ mele atsiaƒu ɖeɖe dzi o vɔa ebe afɔ le atsiaƒu dzi kugbe be afɔ le anyigba. Egɔme nye be gbedeasi ke be sɔ va ehiã be xexea kpata ne se. Nunya be nyo la be trɔ̃subɔlawo ɖeɖe gɔme bena futɔa ame ke nyi ʋɔ driba tsitre ɖe mía ŋutia wobe nunya le esi eye be le ble amewo ta eble ame le anyigba dzi tsã egɔme eble ame le Yehowa Mawu be dukɔ me tsã. Ta mi ɖo la nye ame kewo mía be dzi la nɔ huhu ɖi da ɖe na nya sia nya ke mi la sea be mía sɔ sɔ ɖu le eme. E, nɔvi Kɔbi, ado gbe ɖa wu enu na mí. Nye Mawu kple nye Aƒetɔ, mída akpe na wò be nèva ƒo nu eye wòde dzi gbɔ na mí. Nèklo nu le nya ɣaɣlawo dzi be ne míase wo gɔme. Aƒetɔ, míaƒe didie nye be nàɖu fia ɖe mía dzi. Míaƒe didie nye be ame sia ame yi ke wɔ didi kpɔ nu yawo, Aƒetɔ, woawɔ tiatia nyuitɔ. Eya ta míɖe kuku nɔ be na míanɔ wò dukɔ dome. Ʋu míaƒe dzi ne míake ɖe ŋutiwò. Míɖe kuku nɔ be ame sia ame yi ke le kpɔ nyawo, ame sia ame yi ke le se nu yawoa, wò gbɔgbɔ nɔ ɖeka kudo mí ale be míatsi akpa nyuitɔ. Ale be gbe yi gbe ke nàva ɖo wò fiaɖuƒe ma anyia, Aƒetɔ, ne míakpɔ gome le eya me. Akpe nɔ ɖe Yesu Kristo mía Ɖe ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen.